Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan at tina, manipod iti probinsya ti Benguet. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan da Michelle Villanueva kan Kalika family di Taubog Bangar kan Sudipan La Union. Shout out kadagiti taga Barangay 14 Esther Vintar, kastamat iti Barangay Bulbulala Vintar Ilocos Norte from Gina Changa ti Vintar Ilocos Norte. Flores Haban kan Gamer family iti Patpata Second Candon City Ilocos Sur from Leia Haban. Friends ko dito'y Doha, Qatar, iti Al-Haider Compound, iso da Rowena Duran, Priscilla, Eileen, Cara Adelia de los Reyes, Mary Jane Kulang, kan Jonah Pasqua, iti Saranay, Cabatuan, Isabela, from Rosalyn Ibaus, ti Doha, Qatar. Shout out kada Grace Agtina, Linda Passion, Angelo Asitura Concepcion, Jasmine Rivera. Makablaawan ni Peter John Andrada kan ni Richard Abosmi dito'y Bawang La Union from Rastaman 994. Shout out kada Rose Palma kan ti anak ko di Taiba, San Jose, Tarlac from Violeta Valdez. Shout out pa kada Madeline Ballesteros Milo, Nati Agustin, Maribel Bowat, user LC4, Emelda Velasquez, kan Glenn Peter Sipe, kastamat da Belinda Ramos, Teresita Ducusin, user BZ4, Leonora Bautista, Nida Nieveras, Susan Ronquillo, Jaime Rodriguez,
kan user HK1. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Tina. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Kastamutan kadagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo. Ilingad na klaangan itinagan atina taga Benguetac manang. Kanayon aday ti a programa iti YouTube ti pagaayat mi adengdenggen uray dagiti naganak ko. Malaksid ngamin ang makaliwliwa, talagamat ang makaipaay iti adal, dagiti pakasaritaan ang maitamtampok diti programa yo. Naawi sakmet ang mga ipatulod iti pakasaritaak, bareng mapili ang maidrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, manang. Naggapuamanan si Katina. Nakisinarak kamanan iti babaero anobyaw. Ni Tatang Mat, saan a babaero itan ni Mike? Nagbalbaliwan manipod na addaan kami iti relasyon. Sigurado ka, iti dayta nga ibagbagam. Ti maysa a babaeraw, agnanayon daytan a babaeraw. Kasano kayo mat ang nakasigurado, Tatang? Saan nga agpapada dagiti lalaki? Apay, awan lati pagbaliwan na matan. Itaa siguro tadamdamo pa ilaang matirelasyon yaw. Ngumdi ka pagpakasiguro si Katina. Ang mga nuinton maoman ka, agsublimot lang iti sigod nga ramid na. Nagkarimot kanyak, Tatang, nga idyan ng dagiti babae. Kan mariknak matanapod no kanyak ni Mike. Ay, apo aya. Sapay lang araw, ta saan ka nga agibaltang iti panangipapan? Matanagan kami kaninadang mau, iso ka na yung daka apalagipan. Maawatan kayo, Tatang. Katagyaman na kada kayo kaninanang. Di kay agdanag, kabailak asalwadan ti bagik. Namnamaan mi day Tina. Sayang ka. Kaya't may anasaya at tukuma ti agbalin a masakbayam. Naimbag mo ta pinalubusan da ka rin morda tatang mo. Wen Mike, imbagak nagkita ta. Anya, Tina? Aging ga ita, saan da pay la mamati ang nagbalbaliw kan? Mamati da pay la ang iti sa usao dagiti tattao, ababaero ka aging ga ita. Napanaknikakmat kan saan ka di? Manipod nagbalin adata. Inidya kong dagiti babae. Sikalatan din pamaysak. Sapay ko matagpay so dagita akarim, Mike. Amumot anak isugalak idi inaklon ka. Amok nga ado ti babae ang nagdalan kan ka. Adapay anak mo kadakwada. Ngam ay ayatan ka, iso nga inaklon ka. Katnam na maag at talaga ang nagbalbaliw kan. Talaga nagbalbaliw akong Tina. Kitap no mamati ka. Kan mapanaknakak at talaga si kalangan ti babae ti biyag ko. Agdan natan. Anya? Agdan natan ko nam? Sigurado ka, Mike? Wen, Tina. Ay-ayatan ka. Kat nakasaganak amang ipanaknak iti dayta. Iso akayat ko nga agdan natan. Anya, makidinakan ka ni Mike kunam, Tina? Wan, Tatang. Napagnumon mi ngagdan na kamin. Kan may sa, dayta ka no ti pamanaknak na at talaga anapod no kanyak. Sigurado ka, iti dayta desisyon mo, anak ko?
Saan kanto nga nga agbabawi? Amo mata no anya tinaglabasan ni Mike. Husto ni nanang mo, Tina. Saan mo ta mailibakin ka tinagdalanan ni Mike? Adaw nang itinaglabas sa babae kan kuana, kan adapay sumagmamano ana-anakan na. Nakasagana ka kadi amang sango, no kas pangarigan adan to dumteng adi mo namnamaan, kabayatan nga agdenden na kayo. Nanang, saan na ka matkit di mababalaw, anak ko? Tanasaya at magtimpak pakita ka na kami ni Mike. Awan matim ako nabi kan kuana. Malaksid laeng kadagiti sayang guseng may papan kan kuana. Kinunamot kit di amariknam anapudno ti panagayat na kan ka. Sa bagay, nahustuan kan iti edad anak ko. Saan da kan amabalin nga idesisyonan iti kayat mo? Ngampal palagi panda ka laeng. Maawatan kayo, nanang. Katagyaman tares respetuan nyo anyaman a desisyon ko. Mala, adakan ka no kasta tinapagnumuan nyo kon ni Mike. Adda kami lang nga nakasuportakan ka, anak ko. Katsapay la kuma, ta saan ka nagkamali iti dayta a desisyon mo. Agpay so, Tina, umanugot ka na makidan na kanyak? Ay ayatan ka unay, Mike. Kat nakasaganak ang makigasang-gasat iti anyaman na kayat mo. Sapay ko ta sa anak tong agbabawi iti susurot ko kan ka. Ikarik, Tina, di kan ta agbabawi iti panakidan ng kanyak. Ay ayatan ka, kat di kan tulumda ang apulos iti danak. Iti ababaasarita manang Emmy, nagdan na kami kan ni Mike, itilaksid dagiti sayang guseng maipapankan kwa na. Kinunkunak ngamin iti bagik, anapalabasan dagijay, kat amok ang nagbalbaliwan anamin pinsan ni Mike. Ado dagiti mang bababalaw kan mangupupay kanyak, ngamrimming baw tinalaos a panagayat ko kan kwa na. Iti umuna abulan kan tawan a panagdan nami, naragsakak manang, tapinanaknakan ni Mike ti kinapatag ko kan kwa na. Impaay na amin nga obligasyon na kanya kas asawa na, kan nagtalinaed ti kinamanagtulong kan kinarespeto na kadagiti dadakkel ko. Apaman adimteng ti may kalima atawan ti panagdan nami, insikog kumatan ti umuna nga anak mi kan ni Mike, manang Emmy. Nanang, masikuga kon. Talaga gayam nga intuloy mulat ta tinagsikog. Itilaksid ti diyo pa'y panagkalay sa ken ni Mike. Nanang, adu dagiti agkalkalay sa nga agsinsina dan tumatlaeng. Adu mo dagiti saan ang nagkasar. Ngam, agdandanada iti tong palbiag. Ngam sa bali latta, di ada bendisyon iti panagdadnayo. Dumteng to day tananang. Tinapatag ita kat maipaayakon iti anak ni Mike. Saan aya nga ada sayang guseng, ano masikugan kano ni Mike ti kadendenana kat kala at apanawan na daytoy. Saan mat siguro, nanang? Nakitak mat ti kinaragsak na, idi maamuan na nga agdadagsanak.
Alakat anadam nga rod ta sikog mo anak ko. Di mo baybayan tabagim. Wan nanang, didak pagdanagan. Adamat ni May kamang taripato kanyak. Sige nga rod nanang, imay ko lang padamag kada kayo. Adapay papanak. Mapana ko nanang. Narabyan ka ita Mike. Wanti na. Ada nga narakit ni pare Alvin. Masapol nga agdobre kayo dita. Tani, dandani ka nagpas nga eh. Saan ka mo't unay nga agbanbanog Umanay mo't kadata ti masapsapulam. Adamot tan urnong ta para iti panaganak ko. Nasaysayat mo't lang di saan tanto ang makamkamtod ati na. Sa bagay. Ala, ingkaraw doon agpulas tamangan kan. Nanganak itayon, tadi kamot lamaura yun asumangpet. Nabsugak pa eh. Nangan kami ngamin ita itinapanan mi ni pare Alvin. Pasensya ka na, tadi kamot naawagan. Busy kami ngaminan ita ni pare Alvin. Okay lang Mike, maawatak. Trabaho mo't ti makagapo. Saan ka di? Uwan mo't sige, umay kan tap no makay na nakamutan. Tani. May parit kan katagpuyat, iti kasta akasasaad mo. Nakapagpas nga'y kantina. Naggwapo ti anak ta. Agyaman na kiti Diyos. Medyo narigata na ka naganak. Naimbaglaangan ta nakapagpas ngayak matlaang iti normal. Dandaniak namin na cesarian. Wan nga rod. Naimbaglaangan ta saan? Narigat sa amot ti masesaryan. Wan narigat tagpaimbag. Kansaan lang nga day ta. Nagastos pa eh. Jakmat kaya't amapan amin nga urnong ta iti panaganak ko. Okay lang mo't naitakot no kasapulan. Agyaman ta normal mo't lang di panaganak mo. Mike, ada ko makidawakan ka. No mabalin Anya day tatina? Mabalin ka di abayat ngagtanggadak. Kat ijay tayo pailaan nga agnaid kadananang. Ha? Kasapulak ngamin timang patanggad kanyak. Jak pa'y ngamin amuter aramidak. Kan mabuto nga no da kami laang ka ni baby ama pampanawan iti pagnanaedan ta. Ama ano anya ti mapasamak ka ni baby. No, isuti ko nam. Okay lang mo't kanyak. Ipakpakaw na akon. Di mo ko manamnamaan na kanayo nakamaturog ijay. Pasyaran kayo lang ijay ka ni baby. Agnaidaklat iti pagnanaidan ta. Mabayinak ngamin kadatatang kan nanang mo. Anya ko mama ti pagbainam. Basta, mabayinak. Sagpaminsan siguro maturog ak ijay. Nang runa no ado ti trabaho. Talaga ngamin na mabayinak. Sige, no isuti ko nam. Tinapatag, adamang patanggad kanyak. Agyaman nak tamawatan nak tina. Di nasayat. Iturog mo pa eh. Kabayatan na nakaturog mo ta anak tay tabay mo. Masapol ngagpapigsa ka. Tapno makarwar kayo na adagos ka ni baby dito'y ospital.
May kamanganan tina, kabayatan amat maturog pa'y laang ni baby. Sige nga rod nanang, sapay no makariing kat agsangit no di mo ubaan adagos. Ay na, di mo ruwaman iti ubad ay ta anak mo. Ken kasta ti aramidam, no nakaturog, agawa amat nga aramidan dagiti kayat mo nga aramidan. Wenno saan, no maturog ka mo, tapno makabawi ka iti puyat mo. Wen nanang, sapay aldaw na ti rabii. Saan nga agpakaturog iti rabii? Ngam no kastoy mat nga aldaw, naimas ti turog na. Kasta talaga, anak ko. Ay, huwan gayam. Sumagmamanumutan nga aldaw, asaan nga imimay dito'y ni Mike. Ado ka na ti aramida na iti trabaho na nanang. Iso ka na yun nga ag-overtime. Podno nga tadagita nga ibagbaga na anak ko. Amang ano adamotan sa bali nga aramidan ni Mike. Awan mat siguro nanang. Talaga nga adulaang ti trabaho na. Siyempre, nukas di anabannog. Kay kayat nun ti agawid iti pagnanaadan mi. Tapno makaina na anasayaat. Narigat mo't nga agawid kayon ijay. Awan ti kaduam ama nga si kaso ka ni baby. Wan nga rod nanang. Sapay nagrigat gayam ti adda tagibi na. Italaang dayta anak ko. Inton medyo dumakulan. Makaginawa kan tumutan. Panagnaad mi nga agi na iti balay dagiti dadakkel ko kalpasan ti panagpasngay ko adda dagiti banag anapaliiw ko ken ni Mike manang Emmy. Adda ngamin dagiti gundaway ano jak awagan di na kami payon kumustaan iti anak mi. No siyak amay sa manang isagsagsag ko iti isip ko ama kumikumlaeng ni Mike iti trabaho na. Ngam saan akong binsido dagiti dadakkel ko at trabaho ti makagapo no apay akas jay ni Mike. Jak ilibak nga adda dagiti gundaway nga agdwa-dwa akmet. Ngam jak ikan kano day taariknak, tadyak kayat amadadaal ti panagtalek ko kan ni Mike. Agingga nga iti may nga aldaw, kinasaritanak ti amak. Payagan na sana si marungkar ni Mike dito'y anak. Ama, no makumikumiti trabaho na, tatang. Ngata, Tina. Ne, apaya kasta ti reaksyon nyo itimbagak, tatang. Kaputa saan apod no, ti amin nga ibagbaganakan ka, Tina. Ha? Ne, pagkunaan nyo matasaan apod no, tatang. Adda na idanon kanyak ti may sa kalugaran tayaw. Ha? Anya day tanga indanon da kada kayo, tatang? Nakita ka no di kaayan-ayat na nga agaw-awid ni Mike iti may sa boarding house iti lugar da. Kat addan kakabkabalay na ijay a babae. Anya? Adda babae akadandan na ijay? Agpaiso nga taday tanga indanon da kada kayo, tatang? Panagkunak katagpaiso, Tina. At kanuman nga aldaw a pinalpaliiw na manipod idinaira na nakita na ijay ni Mike. Kat sigun itimbaga na nga aldaw, dahi tamat ti aldaw asaan ayaay ni Mike dito'y balay kayo. Masapol ama panagnakak ti amin, tatang. Anya ti aramidam, Tina. Agawid ak iti pagnanaadan mi inton rabi. Masapul at akwatek no agaw-awid pa'y ijay ni Mike, tatang.
akon dito'y pagnanaadan mi kan ni Mike. Talagan saan nga agaw-awid dito'y ni Mike. Madlaw nga min asaan ana us-usar dagiti kagawaan mi. Uray ti kama mi. Madlaw nga awan tinat-naturog dito'y. Inakitaan dagiti kawas na iti aparador. Manmanon dagiti kawas ni Mike nga anda dito'y. Kaya tasawan day ta. Binunag ng dagiti kawas kanda duma kagawaan na dito eh. Diyos ko, ano kasta? Pudno tindanon da ka ni tatang. Sabalin ti pagnanaadan ni Mike, kataddan babae na. Masapul ang makasaritak ni Mike. Apay anaaramid na kada kami iti anak na ti kastoy. Apay! Naimbagta na uray ka dito'y pagnanaadan ta, Mike. Apaya, kalat ti panagawid mo dito eh. Ayan ti anak ta. Imbatik ni baby ka ni nanang. Takayat ka makasarita itinalapat. May papaniti anya, Tina. Saan ka na makapaglibak pa'y, Mike? Amo kon ti amin. Addan ikabkabbalay mo asabali a babae. Ni, sino tinang ibagakan kay ti dayta? Saan na pud no dayta, Tina? Di kan makapaglibak. Napanagnak akon ti amin. Saan kan nga gawawid dito'y? Oray dagiti daduma akawas kan kagawaam. Awanan dito'y. Tina. Apay, Mike. No kaano nga addan anak ta isupay ti panagbabaim? Kunak no nagbalbaliw ka na namin pinsan. Pakawanan nak, Tina. Nailaw anak lang. Awan na pulos ti panggap ko amang lipot kan ka. Ay-ayatan ka, Tina. Ay-ayatan? Kasanupay amamati akkan ka ita. Kalpasan tinaramid mo. Nagtalagakkan ka, Mike. Impayan ka iti anak. Tapno saan kan nga agaramid iti may kaniwas. Ngam inaramid mo latta. Anya pa'y ti kurang kanyak, Mike. Impaay ko amin kan ka. Diyak pulos dimngag kadagiti dadakkel ko iti patigmaan da kanyak. Gaputa mamati ak kakabaalam ti agbalbaliw. Gaputa mamati ak ngay ayatan nak kat dinak to pulos liputan. Ayan na dagidi akarim kanyak, Mike. Tina, ikan na kiti sumagmama na agundaway tapno maisinak ni Ami. Kat agsublia kiti denayo ka ni baby. Anya? Tina, isinak ni Ami. Orayon ti panagsublik iti denayo. Anya ti planom ita, tanapanagnig hamon alipliputan na kagayam ni Mike. Tatang. Makisinakan kan kuana. Awan ti nasaya ta masakbayan yung agina iti sinong na diya lalakay. Di nalapin na runot ang tanak yaw. Nagsublimot lang iti sigaw nga aramid na. Nagsarita kaming tatang. Kat nagkarikanyak, asinaan na ti babae na. Kat agsubli kada kami kan ni baby. Anya? Namati ka mo ti kimbaga na? Aginggat ka na o nga orayom ti panagsubli na kan ka? Ikakpay ti may sa agundaway. Tapno mailintag na tinagbasulan na kada kami nga agina, tatang. Nalabas akinatanga daytan tila. Aklo naman na talaga saan nga agbalbaliw na dya lalaki.
Pangnamnamaan na kayo lang iti awan. Pangaasiyo, tatang. Bayandak kumapay lang iti daytoy a desisyon ko. Amok nga agsubli kada kami ni Mike. Manak ta imay ka, Mike. Pasensya ka na medyo naladawak. Adapay ngamin inasikasok. Kumusta ngay? Insinam ka din day dya babae? Ikanak pa iti sumagmamana agundaway, Tina. Aginggat ka ano nga agurayak, Mike. Kasla siyak pa yan ti rumrumor akabit, gapo iti kastoy nga aramidam. Siyak ti kaslagpal pala ma iti oras kan panawon mo. Basit lang na panawon, Tina. Narigat namin nakalabanan dagiti kakabsat na lalaki. Ang mga naan niya taramidan da kanyak. Agpaiso nga taday ta nga ibagbagan. Wano talaga kit di addi mo kayat asinaan day dya babae. Tina, maawatam ko mamot ti sitwasyon ko. Si kalaka din ti kanayon mi nga uawatan, Mike. Kasano kami mo't iti anak mo? Agur-uray kami kadilatan no kaano ka nga agsubli kada kami. Tina, ikan ka iti ultimatum, Mike. Sinaam day jay a babae, iti kabiitan a panawan. Nakisinarak ka manan ni kaawanan ba na lalaki? Tatang? Kurt, ayan na ngay dahil sa ibagbagana, asinaan nan di babae kat agsubli ti dinaya. Ar-aramidan namat kano ti amin, tapno maisina ng tatang. Iso nga inikakon iti ultimatum. Rumbang laang, tapno di nakaaramidan at nga. Nabayagan rin di ko na sinaan na di siya babae ng maging kaita, awan pa'y tinapasamak. Maudin da ito'y tatang. Sapay ko mata nakapagpanunot matan ni Mike. Tina, anak, nadamag mo ka din. Tiyan niya, tatang. Ni Mike kundi babae na. Awan na ka nun iti boarding house sa pagnanaidanda ako na din ang idanon kanya. Anya? Bakanti ka nun di sigo na pagnanaidanda. Kat sigo niti akin kuko iti apartment. Nagawid na ka na niti probinsya. Saan? Saan apod no day tatatang? Agdadatan day ta akinapod no anak ko. Apinang namnaman nakalaang day dya alalaki. Takinapod no na. Talagang awan panggap na mangisina iti babae na. Ti awanan bain alalaki. Pinangnamnaman at lagayam. Wen anak ko. Iso di ka kumakbalin na bulsak may papankan ni ayat. Di mo namnaman na sublian na kayo pa idadya, Mike. Lipat sa mo ang dadya lalaki kat mga barwanan kan para ita anak mo. Ngam kasano tatang? Kasano nga ramidak dayta? Di kagdanag, anak. Tulungan da ka. Da kami kan ninanang mo ti makaammo ka da kayo nga agina. Agyaman na kada kayo, tatang. Naawan kayo kaninanang. Tsaka mo no niya tinapasamak kada kami ti anak ko. Agyaman na, tatang.
Pinarigan na akanibusana ng tilubong ko idi manang Emmy. Nang runatan ang namnamaak nga agsubli ni Mike iti dan nami nga agina. Gapo taawanan ti damag ko maipapan ka ni Mike ken iti babae asimmurutan na manipud idi. Nagsapulak nga rod iti panggadak tapno adda pang biag ko iti anak ko. Tadyak met kayat amang namnama kamilatan kadagiti dadakkel ko. Aklunak manang nga uray na nga barwanan akon. At dalat ta dagiti gundaway asumken iti isip ko, asapay ko ma, taagsubli iti dan nami nga agina ni Mike. Ngam talaga asaan anapasamak. Iso nga impa may saklaangan ti atensyon ko iti trabahok. Agingga iti maysa nga aldaw, nagparipirip iti panagayat ti maysa kadagiti katrabahwak. Gaputa na singpetmet, inaklon ko, saan agaputa agayatak met idi kankwana, no di kat tapno adalaeng pangibaw ingak iti atensyon ko. Kat maminpinsanan amalipatak ti lalaki anang loko kanyak. Iti panaglabas ti panawan manang, nariknaklatan nga agayatak meten iti ibagbagak a lalaki. Ta iti laksid ti nagbalin apadas ko kan kaaddan ti anak ko, pasig a kinaimbag ken panagayat kada kami nga agina ti impakita na. Iso nga iti lasod ti sumagmamanon atawan a panagdan nami, panggep mi itan ti agkalaysa. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Tina. Tina, pagayam ko, laglagi pam ano maminsan, tinalaos a panagayat ket mangitunda iti pakaisagmakan. Kas kuma iti napasamak kada kayo ka ni Mike. Nagbalin ka abulsek gapo iti nalaos a panagayat mo kankwana ket nalipata mon tinangibati para iti bagim. No pay kasta, agyaman ka taadda dagiti dadakkel mo asaan asimmu ko anangigiyaken ka tapno mapasaya at mumutlaeng ti panagbiagyo iti anak mo. Kat nagasat ka, tasimmang bay tinapudno a lalaki anangayatken ka, iti likudan ti kasasaad mo iti biag. Itapay laeng kablaawan kayon iti umadanin a panagkallay sayo. Kat sapay kuma, taag nanayonen ti kinatalinaay ken kinaragsak ti buklan nyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng Paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag.